nukmang khana norok bwskang ni manpili o bini mungke Madhabi Biswa bo kaisa content creator Facebook ni je BJP no tui controversy kai kok sanai kwbangma no chung bin video ro nungmano kunfru Tripura mothantik kam kok sanai kunfru Congress CPM ama hikmang kok sachong phia bon kun action najagya tamni hingkai sai tongtho kunungya already bin agi case nung paijak thana thunu thang paijak am jotno solve jak hingkai tangmo solve mani yagulo botaisa kaisa controversy ke kok sarika BJP ni je Chief Minister chini Sar Manik Shaniti nung kaisa bini program bo kaisa kok samni ba bin phangjomo kaisa kok bo public rong share khaika lamao je kunung thamani yagulo number tolo rijak oro call khaji solve ni kaisa solve khainai norong no je kunung thamani yagulo kaisa norong safety ni bagai ba jesni bagai phano kaisa borokha rohoka jispano khaika police phano rohoka omni bagai kaisa bo sakalari mani omno tui bo kwbangma video slamai insel khaika je tabuk chini Tripura ni Chief Minister hingkai omni pore tamukha joli jakha je bin party ni bor jol jamuni yagulo tam khaika attack khaijaka nogo attack khaijagai bini bokhorok phatika tei onek sagono dukhmaka takbo sogijak hospital ba jibi soikena tak phone to chekhna jibin Facebook o kono video upload khaijak ko khainai bo phaika hangkai bo jaga jema haika opman khai kok saisika tamninga khorcha Chief Minister tamo jati tamo wancha tam Tripura sa khorga Chief Minister bono kaisa chin Tripura no naikol nainai kaisa chongiri jak boro sakate hinai biko nini nung samani je kono problem khangkai oro call khai solve nai samani hingkai omonuk jagriya tak jeng kwbangma no gonogol nuk tong yereba tak Tripura motha BJP onek vote box ne thangtani problem munglayo bulayo ruto bulayo tamni omo kun action kwrwi tamni omo kuno ongko kwrwi kaisa problem ungtomo somoyo tamo kebo phainai kwrwi amno tui kaisa kok satani je tabuk hamlangkha binogo thangai BJP ni borok action nakabono amni pore ka bin halat hating thangka